Izakhamuzi zaseNewtown naseMaranteng ePostmasburg eNorthern Cape zilahla imfucumfucu emakhoneni emigwaqo njengoba uMasipala waseTsantsabane ungasaziqoqi izibi. Umphakathi uthi sekuyizinyanga imfucumfucu igcwele emgwaqeni. Isicelo somphakathi kumasipala asiphumeleli. Le dolophu sele ijike yafana nethafa lokulahla inkukuma. Ezinye izitalato akulula ukungena kuzo ngenxa yenduli zenkukuma endleleni. Abahlali balahla inkukuma nokuba kuphina kwaye lonto idala ingxaki kubahlali abanezindlu ezisondele kwindawo ekulahlwa kuyo. The stench comes inside the house. People burn things here, and we can't even do our laundry because the stench is unbearable. As a parent, I'm worried because our small children, they play sometimes. If you don't look at them, they go after their friends, they play, they pick up stuff, and the sewage that comes out, it stinks. uMasipala iTsantsabane uthi isizathu sokungathuthwa kwenkukuma kukunqongophala kwabasebenzi. Our problems had been manpower, and our other problem had been the other areas had not been formally demarcated into as supposed to be, so that we must understand which streets, how should we go, because it's been an informal settlements before. uMasipala waseTsantsabane uthembisa ngelithi uzaqhuba iphulo lokucocwa kwalommandla uqalela ngomhla wokuqala kuJulayi. Nobelungu nowapane kwiindaba zeSABC eNewtown ePostmasburg.